Oke, selamat pagi, selamat berjumpa kembali. Kita saksikan rombongan pertama akan masuk yang diiringi dengan kerbau belang, kerbau-kerbau yang cantik. Tentunya. Nah, ini namanya kerbau belang. Rombonganna Andarias Sakka ba'tu Kori Songgolayuk Makassar, Andarias Sakka ba'tu Kori Songgolayuk Makassar, keluarga Papa Andre Makassar, Papa Pin Makassar, Nene Arga Pangli Ba'raria, Pong Brian jomai Palu, Papa Ira Tokesan, Papa Rudi Bebo Tondok Soro, Nene Reni Bone, rombonganna Nene Gian Tumendeng, keluarga Nene Bokko Bebo Tokino, Nene Gian Tumendeng, Nene Tandi Bebo Tokino, Nene Gian Bokko, rombonganna Nene Gian Bokko, rombonganna Papa Eka Makassar, rombonganna Sule Inis Tagari, rombonganna keluarga Nene Sambo Bebo, rombonganna keluarga Sane Rudi Tokino Bebo, rombonganna Ne Agung Bebo Tanggunalo, rombonganna Papa Pi jomai Puncak Jaya. Kadiana sato rombongan mangkadi sambung, la pasada ganena, la palitan katongkonan. Ya, ini adalah rombongan pertama yang akan masuk ke pelataran dukacita untuk katongkonan. Tabe' tondon kalua'na. Te kalandona sangka'. Simantang luntean rara'na. Tirandan palelean ditete malaya. Makalima'na rokko suleng karara'na. Angga barana' kalando sola lamba' paonganan lan te tangngana tondok. Angga pelande ra bulawanna rebongan didi tu pesapu boko' borisan rara'na aparan kayu-kayu. Tu marassan massare gayang unnisung tongkon tarapang dao te panito disendang dao te landa' siayokan. Bangankan sanga ruang arin, deankan sanga tu kemananga banua. Kirangan la urrundunan bulu alukna to mendaun rangkalan lepongan tondok. La ussaladan sangka' passalinanna to menta' mitaruno, eang te mangka ditari. diumba lan mai to diponu bayanna, dipakaroppo bulawanna basse tangngana. Padang na Lepongan pindan natarik kandian gallang sinene' tumbang datu allo inina. Langngan sia io kalamba sibarrung barana'. Taruk turiangna patobok lalo sukanna urena datu muane. To bendan panikuan tunannang pembala'baran lan mai padang ri Tokesan to tiranduk pala samakati tanduk beuaran. Ia kulambi' anak pangalelloan sangka' pangngusuran doti langi' tongtoroi tolio padang ditongko lili'na padang dipolondong kila'na padang disangalla to dipusaungan la te lambunna lili' basse tangngana. Ia padang balina tondon kila nandurigi tikoni padang. Makalima'na angganna te mai to tiumba daya mai ulunna salu kalua' tondon kalo pokona minanga lambe. Tondok naolai salu natariki minanga lambe. Tondok pangarambean bonga, pessimbongan nasaleto pantoresan nabalean. Tiumba padang dipangalidollo padang di mangkana Lepongan pindan saura pada to alloangina to kulla mangka dipelendu. Siulang-ulang pebating, sikadende pemario. Sitodon tampo pebating, sipangngo'tong pemario. Ilan rampe matallo, kaisungan nene' manganna sangka' to dolo panglentenan panikuan. Dio mai te dao dayang kaisunganna sia Pong Pali. Alam Victor. Pempalian lentena sendo sokkoro-koro. Sitodon tampo te bating, sipangngo'tong te mario. Halo. Sikoro galondong lan te allo totemo, sikutindian kala lan te kulla' dirande ulangna. Woi, mantap. Woi, mantap. Oke, baik. Siapa namanya ini? Ilang Olin. Langi' kalua' tumete batara asi-asian, umpopani-pani angin, umpolente tali pulu. Padang ri Puncak Jaya. Sipang lamba rara makamban buku tang supiareran tu mula buntu ma'dandan tumede lomba rayo kantianan mala'bi'na. Pakapa na tiumba padang ri Kalimantan, pada ombo' lan mai padang ri Borneo. La kukua tibungka' ba'ba manikna pentiruan bulawanna te tongkonan tikillang pantarisan mala'bi'na inan dipamatua induk dipabanu karurungan dipesissi' nanai tikembong ballaran nampa tang talasuka. Kumarara darantean tuyu tang pindaura'na. La tanai sitiro lindo langngan simanta perupa, angga anak nadadian bongsu nakianakan sola sile to barra'na polo kaindi'na. Taruk turiangna te tongkonan. La umpakada sanga buku, la umpatasik sanga patikkanan bisara. To kumua karampoan tamassola nas. Kakendenanta lindo mairi'. Kitimang ma'bulo sanglampa, kirande ma'ao tang kelesoan. Pemakaman Bapak Wilson. Ya. Ya, apa cewek baka tuh? Mantap. Halo, Encis, di mana kau? Oma di sini, eh. Kau tidak datang. Ya, betul, betul. Yang bagus. Mantap, oke. Mantap. Oke. Kurang itu. Habis isinya nanti. Tante tinggal di mana? Di mana? Keren. Bisa tinggi. Mantap ya. Segar, cuaca yang mantap. Mudah-mudahan sampai. Halo, kapan datang? 3 malam. Oh, besok mau obat. Oke, Opit. Ini tongkonan apa namanya? Hebat lebih sekarang. Kalau misalnya tongkonan To Pasa'. Ini tongkonan To Pasa'. Sana pun To Pasa'. Mereka yang peding-peding te. Yang peding-peding langsung telepon nenek. Napadundui omi, tinde na bongi-bongi napadundui na. Tiro ki lang salangan na. Mana? Mantap. Mantap. Mantap kita. Iya. Halo. Iya, ianna den tisolaki Bapak Hana Ical dolo Babangan, iya, marka mende te. Sola Pong Rensa jong mai Lemo. Dulu marka mende soldu. Oke, sekarang giliran. Giliran apa nih, Victor? Giliran to apa iru? Ma'pengirus. Dong itu. Mana tombe? Oke, maka siap apa bos kulit? Lapu apa ya? Nah. Ini akan melayani tamu dengan kopi, teh, kopi, dan diikuti dengan, disusul oleh to ma'badong. That's to ma'badong. Ada Pak Toko di depan. Weh. Nakande buda dok itu toko e. Ale, saya nakande ula'. Terus kanca ulaan toko. Nah. Nah. Kanti liu untuk masuk te. Selamat merantau ya lupa Papua. Kalau bang nasi di putih kecil kedatangan nanti tapi. Ya, nasi saya. Saya minum dulu. Ah, iya. Dibanding posisi bertanya. Oke, ini di Bebo Sangalla. Bebo Sangalla, tepatnya di Tumendeng. Ya. Bebo Sangalla Utara. Ne, Dewa. Dadah. Oke, ya si makarata te to beng. Manassa mi. Cantik sekali. Itu apa kau nasi makan tingkat-tingkat itu kan? Parke nasi mi baru ruang ada. Setamur kayak suruh. Iya. Kita ini tuh apa kita? Ada kami siapa yang berkuni? Oke, oke. Bosku, pun dirga. Toraja TV. Oke, bye. Oh, nah ini akan membentuk bundaran, lingkaran. Lingkaran Toa Padong ini tertulis Patingi Mariona, Agus Ratelembang, Tade Vincent, atau Pak Wilson. Yang meninggal ya, oke lah, guys, 80, 75, kurang lebih.